Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Septembor 2022, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulunóre. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surhi ókkol. Elakat larárir nam loi Ruáingga ókkolóre zulúmottú basitó nodedde Mok átiyar doijjé dé dhái eiré teks hísafe thiañ dibollá farar zimmadare zur gorér Ruáingga ókkolóre. Arkanot larái loi ocánti solodde híanor zoriya honó Ruáingga Bangladecót góli nofaribóu dé híanoré fakka goríbar húciyari Praim Ministar Cek Hasinar. Jenosaid goróiya Bormáre ofíciyali ICC t háwala goríbou dé híanot sáñt dibar elan Britic hókumotor. Facebook platfom estemal gorí naforoti hotá foilai koum uggúa dorbodor goijjé dé híanollá Facebookottú Ruáingga ókkolóre hámaka hótifuron diya foribóu hoi abas Amnesty Internationalor. Bidecór hóboror surhi. Yukrain Raciyar larái soledde Yukrainor sairgán raijjó Raciyar fúañti zaibollá niz ektiyari bút goijjé dé híbat kamiyabi faiyé búli Raciyattu elan goilleyó híanoré kobul nogoríbou hoi inkar fosímor dec ókkolé. Hóboror húlasa. Arkanot asé dé Mok somajor mofatoré montú rakí Bormár militari loi larái gorédde Mok átiyar doijjé dé dhái AA Uttor Arkanor Ruáingga abadi asé dé farar dháke dhuké loi uddúa fara ókkolót zaga loi militari loi larái gorédde híbat elakar Ruáingga ókkolóre farattú niyolai di ódor baré duk faabadde asé. Mongdor uttor saide militari adde Mok átiyar doijjé dé dhái AA r mazé hoyek háfta foijjonto oraori larái goijjé dé híbat farattú Ruáingga ókkolóre niyola góla goittó nodi alok alok fara ókkolót Ruáingga ókkol hána fina loi duk fadde hínor fúañti fúañti biyaram loiyó ódor baré Ruáingga ókkol duk fadde asé búli Mongdottú hoiyé. Héndilla yar bútore gelde hoyek dinot Busidongor doin hissát asé dé Ruáinggar fara ókkolót Mok átiyar doijjé dé dhái AA zaga loi militarir gáñthir uzu guli soladde hínor juwafot militari hé saidottúyó Ruáinggar farar uzu wafes guli soladde hínor zoriya Ruáingga ókkol farat táki nofari nizor farattú niyoli oinno oinno farat zai toitta sára loi táka foredde Ruáingga ókkoleyó hána fina loi uddúa táka loi ódor baré duk fadde tará honómikkattú modot nofar búli Busidongottú hoiyé. Militari adde Mok átiyar doijjé dé dhái AA larái gorí Arkanot laráir nam loi elakar túramúra Ruáingga ókkol asé dé taráre dhoradde perecanit féla rakíbar fúañti fúañti hodún fara ókkolót Mok átiyar doijjé dé dhái AA re sáñt de dé farar zimmadar ókkolé Ruáingga ókkolóre Mok átiyar doijjé dé dhái AA re teks dibollá zur gorér búli Busidongottú boyan diyé. Busidongor 5 nombor rekuwar zimmadare rekuwar Ruáingga ókkolóre Mok átiyar doijjé dé dhái AA re teks dibollá Ruáingga ókkolóre dóñk lagar búli Busidongottú hoiyé. Zaga zobin, goru sól besa kina, gór duar hóngora loi uddúa oinno honó ham gorá foredde óile Ruáingga ókkolóttu Mok átiyar doijjé dé dhái AA ttú ejazot lowa foribóu, ar hínor fúañti fúañti taráre teks ó diya foribóu hoi Mok átiyar doijjé dé dhái AA re sáñt de dé farar zimmadare elakar Ruáingga ókkolóre dóñk lagai hoiyé. AA re teks nodi honó ejazot sára ham gorédde óile Ruáingga ókkolóre zulúm goríbou dé híanor dóñk ó lagaiyé. Bormár hókumote jenosaid gorí Bormár decóitta 1 miliyonottín aró bicí Ruáingga ókkolóre Bangladec fargará diyé dé taráre izzot hefazotir sáte wafes Bormát foóñsaibollá Bangladecór hókumote dec bidecí hókumot loi uddúa insáni hókkor dhái ókkol loi mili mehénnot goilleyó Ruáingga ókkolóre wafes gosí loibou dé Bormár hókumote wafes gosí loibar ham nogorónor zoriya 5 bosór fure zailégóiyó ekzon Ruáinggayó Bormát ehóno wafes zai nofaré dé hían Bangladecór hókumotor torfóttu dec bidecí tokkat hoóat asé. Toitta sáhara diyé dé 1 miliyonottín aró bicí Ruáingga ókkolóre wafes foóñsaibollá Bangladecór hókumote mehénnot gorédde thaimot wafes goríbar thaimot ulda wafes óibou dé zagat militari adde Mok átiyar doijjé dé dhái AA r mazé larái gorédde híin loi Uttor Arkanot asé dé Ruáingga ókkol aró ek motto dhoradde perecanit foijjé dé híanor fúañti fúañti címar elakat Bangladecór hékula asé dé elakar Bangladecí ókkol foijjonto dhoradde perecanit foijjé. Militeri adde AA r mazé larái solodde híinor zoriya Uttor Arkanot aró ek moto ocánti cúru óileyo honó Ruháingga ar Bangladecót gólibolla ejazot di nofaribóu buli Bangladecór Prime Minister Cek Hasinaye ek intarviut hoiyé. Jenosaidor zoriya Bangladecór hókumote toitta sáhara diyé dé Ruháingga ókkolóre Bormát wafes foóñsaibolla mehénnot goródde híin kamiyaf noói, bosóror for bosór diri ói zargói dé híyan loi Ruháinggar mosóla Bangladecór hañdór uore din din bári ói zargói dé thaimot Bangladecór hókumote ar honó Ruháingga Bangladecót góle dé híyanor ejazot di nofaribóu buli Bangladecór Prime Minister Cek Hasinaye yar bútore Voice of America, VOA, diyé dé intarviut hoiyé. Fúañti fúañti Bangladece toitta sáhara diyé dé Ruháingga ókkolóre zoldi wafes gorónnan Bangladecór ehón hókkulór agor ham boinno buliyó Prime Minister Cek Hasinaye hoiyé. Arkanor otóni koum Ruháingga ókkolóre nizor wotón Arkanottú hótom goríbolla Bormár hókumote lamba thaim lóti karuwai gorí decór furafuri átiyar sóru saman ola militeri ókkol am Ruháingga ókkolór hélaf lamai di ektorfiya kúni hamóla loi jenosaid gorí 85,000 foijjonto Ruháingga ókkolóre Arkanor zobinot cóhid gorí félai 1 miliyonottín aró bicí Ruháingga ókkolóre Bangladec fargarái diyé dé híinor bisarolla Afrika mullúkor Gembiyar hókumot muúntu tiyai International Court of Justice, ICJ t Bormár hélaf ofíciyeli moddima kúli moddima solai loi zar. Lekin arek dhákottú jenosaidor cámil asé dé ekéla hásti ókkolóre kanunor tole aníbolla International Criminal Court, ICC t moddima kúlibolla saileyó UN Security Councilottú Bormáre ofíciyeli ICC t háwala nógoré dé híyanolla Bormár jenosaid goróiya ókkolór hélaf ICC t ofíciyeli ehóno moddima kúli nofaré. UN Security Councilottú ofíciyeli Bormáre ICC t háwala goríbolla barbar aros gorí aiyédde híbat gelde hoyek háfta age Amerikaye Bormáre ICC t háwala goríbou buli ofíciyeli hoói baade yar bútore British hókumoteyó UN Security Councilottú Bormáre ofíciyeli ICC t háwala goré dé híyanot sáñt di zaibou buli British hókumotottú elan gorí hoiyé. Bormáre International Criminal Court, ICC t háwala goríbolla British hókumote sáñt di zaibou hoói elan goijjé dé fáisala híyanoré British buniyadi insáni hókkor dhaái loi uddúa oinno insáni hókkor dhaái ókkolé estekbal goijjé. 2016 adde 17t Bormár morkozi hókumot Arkanor Mok siyasotdar loi uddúa Bormár militeri adde oinno átiyar wala dhaái ókkol mili Arkanor am Ruháingga ókkolór uore ektorfiya kúni hamóla loi jenosaid solai fura Ruháingga abadi dorbodor gorí félaiyé dé híbat Bormár militerir uorottokkar hásti loi uddúa oinno naforoti fosón dhaái ókkol mili Bormár maincé becista estemal goré dé Facebook platform estemal gorí Ruháingga ókkolór hélaf solail dé jenosaidot aró naforoti hotá ókkol foilai jenosaidot uskai dil. Facebook platform estemal gorí foilaiyé dé naforoti híinoré Facebookottú kanun motafeke hámaka rukón accíl, ziín Facebooke noruki naforoti hotá foilaiya ókkolóre Facebook platform di rakkíl dé híyanolla Arkanor Ruháingga ókkolóre amfam jenosaid goijjé dé híbat Bormár hókumotor fúañti fúañti Facebook ó cámil asé dé híyan yar age boóut dec bidecí insáni hókkor dhaáiyor torfóttu abas tulí hoóil dé asé. Facebook platform estemal gorí onlainot foilail dé naforoti hotá ókkol loi Arkanor lak lak Ruháingga ókkolór gór-duar hótom gorí miliyon háñsa-háñsi Ruháingga ókkolóre Bangladec fargarái diyé dé hítararé Facebookottú hámaka zoribana diya foribóu buli dec bidecí insáni hókkor dhaái Amnesty Internationalor torfóttu hoiyé. 2017t Ruháingga ókkolóre jenosaid gorédde thaimot Facebookor zoriya naforoti hotá ókkol foilail dé híyanolla Ruháingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híbat Facebook cámil asé. Ar Facebookottú jenosaidor cíkar boinné dé Ruháingga ókkolóre hámaka zoribana di za foribóu buli Amnesty Internationalottú aijja bicíbbar din niyolaiyé dé riportot hoiyé. Bidecór hóbor. Raciya adde Yukrainor mazé gelde 7 mac lóti larái solédde híbat Yukrainor boóut cóor loi uddúa raijjo ókkol borbad ói zai. Raciyar bodhar loi bazai asé dé kessú raijjo ókkolot Raciyar bolbola bari elakar manúic híine Yukrenor fúañti no táki Raciyar fúañti tákibolla ereda zahér gorédde híanor uore yar bútore Yukrenor sairgán raijjor aam maincór niz ektiyari bút goijjé. Bút híbat Yukrenor sairgán raijjor manúic ókkolor bútottu 96% foijjonto manúic ókkole Raciyar fúañti tákibolla niz ektiyari bút diyé dé hían bútor baade notiza elan goijjé dé híbat hoiyé. Raciyar bodhar loi asé dé Yukrenor sairgán raijjot niz ektiyari bút goijjé hoi bút gorí raijjo hínor manúic Raciyar fúañti tákito saár hoi notiza niyolaiyé dé hían bekanuni buli Yukrenor hókumot loi uddúa fosímot dec ókkole inkar goijjé. Yukrenor sairgán raijjor manúic Raciyar fúañti cámil óibolla saár hoi bút goijjé dé hían Yukrenottú bekanuni zaga háribolla saádde adde dec bideci bodhar bodolibolla kucíc gorédde buli Yurupiyan Komicon presidente eteraz zahér gorí hoiyé. Yukrenor sairgán raijjot niz ektiyari bút goijjé dé híbat Raciya zitte hoi elan goijjé. Arek dhákottú UN e bút goijjé dé hían dec bideci kanunor hélaf buli UN Sekretari Jenerelor torfóttu hoiyé. Niz ektiyari bút goijjé hoi Yukrenor zaga hodún Raciyar cámil goríbolla saádde mamala yíane dui decór mazé soledde ocánti no homi, bolke aró mamala hóraf uzu zaibo dé híanor húciyari yó diyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bicán soóiya dé fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.